kinagyunigpat ng anak at ng banal na Espiritu. Amen. Kapatadan timong anak na ningnuan na induta mo, makatipon tamo harap ning makapagmalang larawana, ban parangalan taya at manalangin, para kinanggang kailangan tamo. Uli na ningeta matampang anak, aduan tapa mo ing pakalulu at kapatawaraning Diyos. Itamungan po, mapamakalulungig pa, tinubod meng dibinong anak mo, banat busana kami, kapamilataning kamatayana, at pangasubling mebye, at bandi na kaming bayong bie. Uli na niti, gawan mo kaming anak mo, ban may kakalugod kami kang Kristo. Emo may katapilan king milabas sa panahon, kilingwan miting matas adangalan. Mi kasala kami karingkekeng kapatad, lepas tanganan da ka, mapamakalulungig pa, patawaran mo kami, king pamanisiming mataktak king kasalanan mi, aduan mi ing pakaluluan mo kami, mi biyebiyeke sana kapilan man, antimong tunay mong anak at tapat. Siklawad tamo po, panalangin nobena, itamungan po, pakamala na indo ni ngalananggang sawop, manibat king krus Jesus binye nakakya kami, ban maging indumi, ikay maganakang dili, ing malugod dili ka rin sablang indo, malugod mo keng balikdan ni kaming kaya kang anak, ngeni nga doon ming kaya kang sawop, kinganggang kailangan mi, lalong-lalo na, sanbit lang tala po rin kaya katamong kaya duwanan. Kapayapan king mabilugay ato, ang timurin pilataning Russia at Ukraine. Inya nga tsuka pakete king yato kaluguran na indu, birian mundi na kaya king kasakitan na ning kaya kang anak, uli ning sikanan mong ibat king kaya kang kasalpantayanan, ampon kapanaligan, king lugod ning igpaning Diyos. Tinggap mo'y kayang kaburian ang yang emu atalos. Ikami man natin keng krus ampon kapag subukan, paminsan-minsan may bugnak yang misaldak akapibabatan. Lusok ming pakamala na hindu, idake mo kami king maragul mong kasalpantayanan,
at kapanaligan king Dios. Ipaganaka mo kaya kami nga langpat na, ing lugod ning Dios kaya kami. King pakibatanong ding panalangin mi, king bagay nung makananulang lusok, makakayap kaya kami. Pasignangan mo la ring puso mi, ban adalami ang krusan ti mo yung dibinong anak mo. Saupan mo kayang makatalos, king nino mandarake, king krus ng Kristo, alang saling dumakaya naman king pangasubli ng mebye. Luso ka pa kamala na hindu, nangisipan mi la rin kekeng pigagap. E mo pabusta ning kalingwan mi, ing kailangan ding aliwa. Maraguling lugod mo ka ring aliwa. Saupan mo kami nga yapusan da ka. Kabang manalangin kami, para ka ring kekeng kapagnasan, at para ka ring kapagnasan da rin hanggang at tsuketi, makipagnobena. Pagamuha mo mikeka kekeng hindu, ing saupan mo kami sanang magdalang kapasnawan ka ring masakit, ampon magingalo. Dinan mo lang kapanaligan ding kaluluho, at dingalang kapanintunan. Pamatulan mo la ring malungkot, maging mayansayang kasakitan ding maliligalig. Ituro mo yung katuliran ka ring liligalig karela, at ibalik mo king Diyos, detang hanggang linapastangan kaya. Lusok pa kamala na hindu, saupan mo kaming mangilagking kasalanan, amikawani kaya kami kingig paming at subanwa, at king balang metong at metong kaya kami. King mit mong kapanaligan kaya ka, bibili mi, sarili mi, lalamning mantumong mapanlwalo mong hindu, at panatag kaming manalig, king mayupaya mong kasaupan. Amen. Panalangin para king pibale-bale, itamungan po, induming alananggang sawop, pinilira kang reyna ning kekeng pibale-bale, bendisyonal mula ring kekeng pamilya, king malusok mong lugod indu. Manano na sanang insakramento ning kasal, buklura na lang matalik ding miyasawa. Ban kanita, manatili lang tapat king metong at metong kapilanman. At mikalugod la, antimonong makananing lugod ng Kristo, king Santa Iglesia. Bendisyonan mo na ring sablang pengari, luguran dalasan at pakamalan ding anak, apenibala na karela ning Diyos. Ibiyera sanang parati karela, ingalimbawa na ning tune biye Kristiyano. Saupan mo lang paragul ka ring anak da, king lugod at takot king Diyos. Bendisyonan mo ang ding anak, ban luguran dalat igalang, ampon pamintuan ding karelang pengari. King malugod mong kalingapan, karin milalalong ipanibala, ring kaya nakanyen. Dinan mo kengang masabal king dapat ming dikilan, bangawan ming kekeng dake, kanita maging santunga nening kapayapan, ingke kaming pibale-bale. Antimoy sarili yung pibale-bale ka rin Nazaret, ikaingke kaming uliran. Saupan mo kami, bandagulaldo-aldo, intuneming lugod king Diyos, at karing paraming tao, ban kaniteng katuliran ng pon kapayapan, masayang magari, king kabilugan ng pamilyaning ketawan, yanasa. Kaya duwanan king Hindu ning alananggang sawop, Santa Maria, Santang Birhen kinaglingalang bakas kasalanan. Kekeng Hindu ning alananggang sawop, ikeng makasalanan mamasa kami keka. Ban magsaya kami kambe mo king pamagtagumpe ng Kristo, king kasalanan at kamatayan. Ban mikatmon kami king banal na Espiritu, at maging matatag kaming talapatuto king lugod ng Kristo, karinganggang tao. Banaldo-aldo, lalo kaming maging kawangis ng Yesus, antimo ika. Ban maging mamu kami at mapakumbabalo, bantimoy kekang anak, Yesus. Ban pitakutan ming pangabating na ning pamikaluguran miking Diyos, kabang-kaba, pauli ning kasalanan ay emi sinisyan. Ban parati ming pagdulapan ning pakalulunat kapatawaran Kristo, king sakramento ning pamagkumpisal. Ban atalos mi kinging Diyos magsalita ya kaya kami karing mga palyari king biemi aldo-aldo. Banaldo-aldo, manalangin kami king mitmong lugod at kapanaligan, lalong-lalo na king oras ning tukso.
Ban atalos ming ulaganing pamanyamba king Diyos abe-abe king Eucharistia. Banda guling lugod mi kang Kristo ampon karing paraming tao kapamilataning maralas apama kinabang. Banigalang milaring katawan mi anting santunganing banal ay Espiritu. Ban magkapilit kaming maging tunay Kristiyano kapamilataning malugod ming masabal karing aliwa. Bana pakilala ming dangalanan ning pamagobra kapamilataning pamanyapat mi karing mismong obra mi king mitmong sipagan at kalausan na loob. Ban patawaran mi laman ibat karing puso mi retang linapastangan kay kami. Ban akilala ming dewa kanan ning pamagdulap king sarili ming kapakanan nengatin namang mapiperwisyo karing aliwa. Ban gunyat kami para king matulid a pamipalaganap king pibanjana niting yato. Banidake milaring aliwa king gelingan mi king para king kasaplala na ning komunidad. Bantanggapan ming kekeng katungkulan king komunidad king espiritu ning tapat apaman nyuyo. Baning banale espiritu tayranet pasiknangan ni Santo Papa Francisco ding obispo ampon ding pari. Ban mi pagkaluban kaming dakala bokasyones king pamagpari at biyereliyoso. Ban adalaming belwan at lugod kang Kristo karetang epa makibalo keyo. Ban king nanumang atuklasdat apapalto kaya panding tao, baluming kilalanan king Diyos iyang makiupaya kay kami ampon king sabla. Ban king oras ning kamatayan makasadya kaming lungub king karinaning igpang at tsubanwa. Ban kanita mate kaming atsuking kapayapan at pamikasundo kang Kristo ampon karing paraming tao. Ban mi pamatulan kami king kamatayan da ring pakamalan mi king be, paulining kapanaligan mi king Kristong sinubling mebye. Banting kapatad ming may ngayaw na biye, gad na lang midakayanan king pangasubli ng mebye ning anak mo. Ngeni po tayo tamong manalangin para karing sarilitang kapagnasan. Itamongan po, Banala Maria, saupan mo kami karing kekeng kailangan. Ipanalangin mo yung kabilugan na balayaning Diyos, manano na sanang mipayabot ngan kay kami, ingala ng gamong sao. Ginoo binye may Maria kay kami, ban magingin tumi, makatalagang sumaup kay kami, king balang pinandit. Ibiya mo kay kami grasyang magsakdal kami kaya, king nanumang kekeng kailangan. Amen.
siklaw tamo po. Orasyo Emperata laban king COVID-19. Itamongan po. Umapamakalulu ampon mapagmalasakit ay pami. Aminan mi na rin kasalanan mi. At mapakumbaba kaming lalapit keka. Ban manakit kapatawaran ampon be. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Adwan mi keka ing kambilan na tingatan mo kami laban king COVID-19. Amigdalang dakal kasakitan ke kami at may kamatena karing dakal at tao. Adwan mingeni ke ka, ing balikdan mo kaming mit mong lugod, at yatsyat me ke kaming makaulo mong gamat. Intakot miking sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan. Pasignangan mo yung kasalpantayanan mi, at palusukan mo yung masabal miking metong at metong. Ipanalangin mi ang tabayanan mula, ring taong mitutukan maninton panulo para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Bendisyonan mo isablang pa magkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya, king bansami. Ipanalangin mi na rin sablang lilingap ka ring misalunan, ban makasuyula ka ring masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasignangan po yung pamagtagulaling ding sarilira, king pamaglingap ka ring masakit. E mula paboren miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mo na retang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mo la retang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alananggang kapainawan detang mingayaw na biye. Pagkalam mo kaya kaming grasya mo, kareting masakit na panahon. Ban magobra kaming miyabe-yabe, para king kakayap ding sabla. At ban makasaop kami, karetang mangailangan at pakakalulu. Manano na sana, paulining masabal at pamagmalasakit mi, para king metong at metong, mikabyos kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layon tayrana kami, king pamagbayong lub at kabanalan. Itiyaduan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan na hinduning Diyos. Mo sana pisawiling aklis mi kaya kaking kakulangan mi, nune bagkus mo kayang ikabos, king sablang panganib. O maligaya at kanunwana na Birhen, Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calunsod, Santa Rita Nicasio, San Agustin, patulunan ming Santa Monica, kinagyunig pat ng anak at ng banal na Espiritu. Amen. Maya pat magrasya nga bak po kaya kayungan. Kaniti pong kaya katang kapag masusyan, pakiabiatala ka rin kaya katang panalangin, ding makatuking intensyones. Pasalamat na din Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Joy and Rose Tolentino and family. Special intention, Kapayapan Pilataning Russia at Ukraine, Ditz and Lito David and family. Safe travel, Bernardine Jokson. Birthday, Thanksgiving Daddy, Angelica Almario, Remedios Manalang, Monico Nicdaw, Arcel Borja at May Enriquez. Speedy recovery Daddy, Chismel de Alca, Angel Pajardo, Jojo Rason, Wilhelmina Patawaran at Monica De Leon. Healing, Bel Trinidad, Mario Supan, Lerna Panganoran, Jesus San Luis at Lina Bonus. Anting mo rin, king successful operation ng Noel Talang. Anting mo rin ding sablang kaladwa, king purgatorio, at ding kaladwa di Pasita Mariano, Victorino, Abelina and Ana, Domingo Senior, Jose, Erlinda, Domingo Jr., Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Pelino, Nida, Pasita,
Gerardo Sr., Jezabel, Librado, Antonina at Jesus. Magkiyabit ang puking dalita pamukulan. Kilagyoning impuning anak, ampuning banal na Espiritu, Amen. ang grasya ng ginutang Jesucristo, ang lugod na ng Diyos, ating pamakyaw ng banal na Espiritu, mantabayo kaya kaingan. At kaya kan, timurin, Maya payabak kaya kaingan po. maya payabak po amo. Ting kapatad, bangking umpisa niting Aldo, matampatang ganap kariting banal na misterios, amin ang talapat pagsisyan ding kasalanan tamo, at anyaran tapa, ang lunos na at kapatawaran ng apong gina. Ginoo iking peparala, king sulong mitimawa kaya kami, king karalang duman, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo. Ginoo iking sulong saslag, karing sasalpantaya kaya ka, Kristo pakalulo. Kristo pakalulo. Ginoo iking tatay kaya kami, papunta king sala ng Kristo, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo. Ing Diyos, sa mayupayang totoo pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad, daring kasalanan tamo, idala na katangan sana, king biye, alanganga. Amen. Manalangin tamo. O Diyos, sa ipami, biya da rin dalasal pantaya, ligaya ring mapakumbaba, tula ring makatuliran. Pakiramdam mo sana, kaya kaming panalangin. Katman mo, kayalan ming ulaga, kapamilataning kanwana ni Tingay Kristya. Ing pauna na ning tulang alanganga. Itiadan mi king kapamilatan ng ginuming Jesucristo ang anak mo. Ang mabibi at magari kambe mo at ning banal Espiritu. Metong mo king panga Diyos, manggaman king alanganga. Amen. Makiramdam tamo po king amano ng Ginoo. Pamamasang ibat, king libro ning dapat daring apostol. Sinulong lang pangakalat ding amano ning Diyos. Merakalaring sinalpan tayo. Ayari da ri Bernabe, ilang Saulo, ingkarelang misyon, at migbalik la Jerusalem. Tikire iwan Marcos. King iglesia ka rin Antioquia, ating mapilan a propeto at alaturu. Ilaring makatuki, i Bernabe, i Simeon, Ameyawus Negro, i Lucio Atawus Sirene, i Manahen, akayabe ng meragul ng Gobernador Herodes at i Saulo. Kanitang misan, kawang midadaong lang kasuywan king Ginoo, at dirikil king pamag-ayuno, nga naning banal Espiritu karela, italagayo la ri Bernabe at i Saulo, para king obrang itutok ko karela, mig-ayunulat menalangin, kay ba't timpakanan do ring buntok da, karinggamat da, at sa karono tinubod. Uli nito i Bernabe at Saulo, bit-bit da ing tubod ding banal Espiritu, dinulong la sa Lucia, at ibat ka rin, miglayag lang papunta king isla ning Chipre.
Kasadsad da sa lamina, penaral da ing amano ning Diyos, karing sinagogara, ding Hudyo. Amano ning Ginoo, Salamat, King Diyos. o Diyos ikasana ing puryan ding sablang bansa, O Diyos, ikasanay puriyan ding sablang bansa. o Diyos lunusan mo kami at bendisyonan, aslagan mo kaya sana kinlupa mong malam, baning meto sikluban, abalo na ing kaya kang kaburian, at ing pagkalugmong kaligtasan. O Diyos, ikasanay puriyan ding sablang bansa. Bustan mo lang bansa tumulalo at dalit masaya, uling alang pa mga biran, ing kaya kang kayatulan, karing sablang balayan, at kaya kalang patnubayan. O Diyos, ikasanay puriyan ding sablang bansa. Manano na sanang ding tao, o Diyos ika ing karelang puryan, ika sana ing puryan ning meto sikluban, pepanwana nakatangang ning Diyos, sana igalang diet pitakutan, no ka rin man. O Diyos, ikasanay puriyan ding sablang bansa. Parangalan tayo po yung maya pabalita. I Kristo sinublineng mebye, at gagawa nung bayo ring sablang bage-bage, pepakit siyang lunos king mabilog a ketawan. Ang Ginoo mantabi kay kayo, At kekan timurin. pamamasa king may pabalita agpang kang sanwan. Ligaya keka, O Ginoo. Sinabi ng matimid Jesus, ing maniwala ka na ako, maniwala ya, emo ka na ako, nanepati kanitang mitubod ka na ako. Ating manakit ka na ako, akakit niya naman itang mitubod ka na ako. Dinatang ko ketiking yato ang tibang sulu. Banding sablang maniwala ka na ako, eno manatili king dalundom. Nung ating makirandam, karingamano ko, at eno tutuparan, kaya tulan. Huling ko dinatang ban atulan king yato, noneban iligtas ke. Ating matul king ninumang misakwil ka na ako at yatanggap ka rin amano ko. Ingamanong sinabi ko, yang matul kaya, king tawlingaldo. Huling ko, migsalita king sarili kong kayo pa yan. Nanaingap ipang mitubod ka na ako, yang minutos, nung nanong sabyan ko, at ipabado kay kayo. At bado ko, king ing kayang utos, babye-bye alanganga. Nya ing inutos ng sabyan ko ning ipa, iya ing sasabyan ko. Ing mayap ng balita ni kakatamong kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Makiramdam tamo po king umili. Ano nga po ba ang dahilan ng buhay ng Panginoon? Just what is the purpose of Jesus' life? No, kuminsan po narinig natin the purpose of Jesus' life is to die. Pero parang may mali. No? Hindi siguro ganon. The purpose of His life is to live and to give life. No? Ang dahilan ng buhay ng Panginoon ay ang mabuhay at magbigay buhay. Hindi lang yon.
at maghatid ng buhay na walang hanggan. Tayo po kasi dito sa panahon ngayon, ang kuminsan, ang pilit nating gustong matuklas ay yung buhay na walang hanggan. O kung hindi man, ay kung paano nating mapahaba pa ang buhay. Kaya sa siyensya, kung ano-ano po yung mga nadidiskubre na mga gamot, pagkain, kuminsan nga po para mayroong mga pagkain that food that cures all that cures all sickness or illness, para mga miracle food o wonderful medicine, parang ganyan. No, kasi gusto nating humabang buhay natin. Pero ang Panginoon, hindi yun ang pakay. Salamat kung habang buhay. Pero sa Kanya is to live and to give life. And that brings eternal life. Kung titignan po natin ang buhay ng Panginoon, meron siya mga panahon na parang mga sikreto ng kanyang kabataan na wala tayong nalalaman. After nung 12 years old siya, yung susunod nating marinig sa kanya 30 years old na siya. Mga hidden life of the Lord. Pero ano nga ba kayang ginawa niya yung panahon na yon? Nung panahon na hindi sinulat ng mga ebanghelista. At siguro tayo po'y parang magko-conclude na lang. Reading just between the lines, ika nga. Kasi tatay ng Panginoon tumayo yung tatay sa kanya, si Jose ay isang karpintero. So, he just do believe na humawak din siya ng mga gamit ng karpintero. Ng lagare, ng martilyo, ng pako, o lahat ng mga gamit ng mga karpintero. Actually po sa ibang mga gospel accounts, ang isang paglalarawan sa Panginoon siya rin ay isang karpintero. So, kung paano yung kanyang tatay, tumayong tatay na si Jose, karpintero, ganun din ang ginawa niya. So, just imagine, sa pagkakarpintero, parang pinapakita ng Panginoon ay may kahulugan. Ang simpleng paggawa ng bahay, ang simpleng paggawa ng mga cabinet, ang simpleng pagkumpuni ng mga sira sa bahay, ito'y may kabuluhan sa Panginoon. Binigyan niya ng kahulugan ito nang siya mismo ay humawak ng martilyo at mga lagare. At ultimo yung mahal na birhen, ano bang naging buhay ng mahal na birhen? Hindi naman siya nangaral. Hindi na siya pumunta sa ibang lugar para dalhin ng mabuting balita. Para sa atin, maaga siyang nabalo. Kaya ano yung buhay niya? Yung buhay ng mga, tignan niyo yung mga balo dyan. Nagluluto, siguro ganyan, naglilinis ng bahay, siguro naglalaba, nakikipagkwentuhan sa kapitbahay, yung mga simpleng bagay na ganyan, ordinaryong bagay. Pero ganun pa man, sa mga ganyang maliliit na bagay, parang tinuturuan tayo dito, ay yan ay may kabuluhan. Hindi kailangan gumawa tayo ng mga kakaiba at pambihirang mga bagay para ito'y maghatid ng buhay. At para sa atin, ito yung buhay. Kung bibigyan mo ng kahulugan, mga simpleng paglilingkod, mga simpleng paggawa ng pang-araw-araw na buhay na may pagmamahal, diyan tayo dinadala ng isang makabuluhang buhay. Kuminsan po kasi yan ay ating mga winawaksi, yan ay ating parang tinataboy. Pero kung titignan natin ang nangyari sa Panginoon, nangyari sa mahal na birhen, yung mga simpleng bagay na yan will bring us to eternal life, not just a meaningful life. To end,
Alam niyo po, meron akong isang kaibigan sa US. Do senior citizen na rin. Buhay pang kanyang nanay. At ilan din sila magkakapatid sa US. Pero pwede pang magtrabaho itong kaibigan ko. Pero tumigil sa pagtatrabaho. Kasi walang titingin sa kanyang nanay. Walang mag-aalaga sa kanyang nanay. Kahit na meron silang mga panggastos para kumuha ng caregiver, pero iba pa rin para sa kanya yung meron nandun ng isang mahal sa buhay na tumitingin sa kanilang nanay. Kaya siya po sa ilang magkakapatid, siya ang umako dun sa bigat ng pagkalinga sa isang nanay na may sakit na hindi na makalakad, na nakahiga na lamang. Kaya sabi niya, ayan, hindi na siya nakapasyal-pasyal, hindi na siya makapunta ganun lang sa gusto mga lugar na gusto niyang puntahan. Napakahirap. Pero ganun pa man, anong kabuluhan ng ganyan? Anong kahulugan ng mga ganyan nakatali ka kasi meron kang inaalagaan? Pero again, we go back dito sa meaning ng ating mga ginagawa. Mga maliit na bagay tulad niyan. Pero para sa atin, ito yung nagbibigay kulay, ganda sa buhay, at maghatid sa buhay na walang hanggan. Huwag nating itsipwera, maliitin ang mga ginagawa natin maliliit. Pero ako naniniwala sa mga ganyang maliliit na bagay na pagkalinga, pag-aruga, yan ang kinagagalak, kinatutuwa ng Diyos na maghatid sa atin sa buhay na walang hanggan at ang kahulugan mismo ng buhay. Amen. Ngayon po ating dulog sa pahinting mga kahilingan, tayong lahat na inaakay ng Panginoon, hindi sa kamatayan, kundi sa buhay, buhay na may kabuluhan, papunta sa buhay na walang hanggan. Sabihin natin, Jesus, salaning yato, pakiramdaman mo kami. Jesus, salaning yato, pakiramdaman mo kami. Para ka ring sablang bansang Kristiyano, das nano sana ning sulo ng Kristo, at pasalano king dalan, painturo king kaligtasan, ipanalangin taking Ginoo. Jesus, salaning yato, pakiramdaman mo kami. Para ka ring misyonero, ila sana kalupan ng San Pablo, lumaban lo king mayap alabanan, ang gaking kapupusan, at papanitilyandat palaganapan ing kasalpantayanan, ipanalangin taking Ginoo. Jesus, salaning yato, pakiramdaman mo kami. Para ka ring daralan kasakitan, paulining karelang kasalpantayan ng Kristiyano, manakit lasa ng sikanan kang Kristo, asasabing ligaligan da kayo, dapot ako pigtagumpen ke inyato, ipanalangin taking Ginoo. Jesus, salaning yato, pakiramdaman mo kami. Para kaya katangan, paratita sanang manatiling tapat karing amano ng Ginoo, at kapamilatanan niti, abalo tamo ing tula alang ninumang makalako kaya katamu, ipanalangin taking Ginoo. Jesus, salaning yato, pakiramdaman mo kami. Ngini po adwan tamo yung sarili tang kapagnasan. Oy, paming at sibanwa, balo milaring amano mong sinabi na kaya kami, ning kaya kang anak. Ipagkalub mong ato paran milang mit mong katapatan, at may biyebe kay aldodo kilubda. Itingan natin mi, kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Deta pong makasadyang magoper, talakad na lat muntakin libutan. Makiabe tampong magkantakin dalit para king pamagsadya karingay.
Manalang kay pakamalang kapatid, banting kay katamang daon, matanggap yara paning Diyos, ipang lubos mayupaya. Tanggapan na saning ginuy ting dawon karing gamat mo, ki kapuri at ikaligaya ning kayang lagyo, king kaya katamoy kasaplala, at king mabilog ng Santa Iglesia. Ginong Diyos, kapamilataning banala pamili ba yung regalo, darakayanan mo kami, king kaya kang dibinong biye. Ipagalob mo sa king nanumang daraptan mi, patubaya na ning dewa kan mi king kaya kang katutuan. Itingan na doon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ang ginoo mantabi kaya kayo, At kaya kan timur, yat nayo rin puso yo. makayat na no, king ginu, Pasalamatan tayong ginoo at Diyos tamo. iti karapat dapat at matulid. Tunepin, karapat dapat at matulid, ing pasalamatan dakang paratit numang karino ipak, Diyos king alanganga dubos mayupaya, kapamilatan ng Yesu Kristong ginumi. Pupurianda ka, king lubos maragulatula, kaniting panaw ning pamanyubling mebye, inyang ikristo meging sakripisyo paskol miya. Ya pamuri ning kaya kaming pari, ing kaya kaming talapamilatan, aparating paraking kapakanan ni. Ikristo yung biktima ay namate kapilanman. Ing kordero amisan mete na, mabibiyaya manggaman king alanganga. Ing tula ng pamanyubling mebye, babayo ning mabilugayato, kabang din sa blangkoro, ring anghel karing banwa, daralit din kaya kang ligaya, anang tuknang, ngaming babye, kapurian kaya ka. Banal, banal, banal yung ginu, Diyos sa mayupaya, mitmuyay banwa at ingyato king kekang ligaya, o sana king kakatas-katasan, mapalad ya ing daratang king lagyuning ginu, o sana king kakatas-katasan. Tunay kaping banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king Espiritu mo, ban para kaya kami, manyarilang katawan at daya, ng ginuming Heso Kristo. Bayami daw kusang loob, king pamaylasat kamatayan, kinuaning tinapit, pepasalamat siya kaya ka. Pira sunay binyene, karing kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti ko nga at kananya. Iting kanakong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman kay baling hapunan, kinuha na yung kalis. Pasibayang pasalamat kaya ka. At binyin na yung kalis, karing kayang disipulo nga na tanggapan niya iti ko nga, minum ko kaniti. Iti yung kalis, ting kanakong daya. Ing daya ning bay talanganggang tipan. Ami bubu para kaya kahit para ka rin sablang tao, banketa, may patawaran na rin kasalanan. Adaptan niya iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Gaganakan mi oy pa, ing kamatayan at paman nyo din na may biyaning anak mo. Darang miya kaya kaiting tinapin, ing biyating kalis, ing kaligtasan. Layon ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo, ban sumuyo kaya ka. Mapangbabaming pagamuha mo, king ikaming ansanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu. Ganakan me oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kimeto yato, ban beganap pekindugud, kambe ng Francisco, kaya kaming Papa, at Florentino, kaya kaming Obispo, ading sablang pare. Gana kamula naman di kapatad ming Pepa Inawan at maninang sabing niya, lana di Elisa, Florentina at Consolacion. Ading alapang miyang unabye, tanggapan mo sana, king maligay mong harapan, pakaluluan mo kengan, gawan mo kengang karapat dapat magkamit king bialanganga, ban kaya benang Maria, imbirhendo ng Diyos, kambe ng San Jose, na kayang esposo, kaya bering apostol, at ding sablang santo, at inupad kimalmong kaburian, ing kaya kabaning panawun, purian dakat paligayan,
kapamilatan ng Jesucristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambena at kaya, ipang mayupayang tutuk, kagumning banal Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman, King alanganga. Mapamintuging amahin tala pangabo sa bibuk ibalan ng turo, nga tamang ining mangangas, manalangin. Higpami ay atsuban mo, misamban niya yung lagyo mo, datang kaya kami kayarian mo. Mi pamintuan ning lub mo, kaya tisulip antibanwa. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibiyem mo kaya kami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mo kaya kami ding salami kaya ka. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mangaya mo kaya pa'y sawol king tukso, nunay ikabos mo kami king sablang maro. Igabos mo kami, O Ginoo, kisablang marok, malugod mong pagkalubing kapayapan king panabuan mi, banting kasaupan ing kekang pakalulog, parati kaming mikabos king kasalanan at biligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambenay maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesucristo, kaya kaming talapangabos. Uling kaya ka ing kayarian at ing kayupayan, at ing ligaya manggaman king alananga. O ginaming Jesucristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan nalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Emo sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, maning lawin mo yung kasalpantianan ng kaya kang iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan, at pangking kaburian mo. Ikang mabibi at magari, manggaman, king alanganga. Amen. Ing kapayapan ng Ginoo, mantabeyasan ang kapilanman kaya kayo. At kekan timurin. May kakapatatangan po, masyatangin ng ipupugayang kapayapan. Kapayapan kaya kayo nga. Kordero ning Diyos, sa milalakok ing kasalanan ning yato, pakaluluwan mo kami. Kordero ning Diyos, sa milalakok ing kasalanan ning yato, pakaluluwan mo kami. Kordero ning Diyos, amilalakok ing kasalanan ning yato, ibiyem mo kaya kami ing kapayapan. Ngayong malugod at magalakatang kinom, ing kordero ng Diyos, sa milalakok ing kasalanan ng yato. Noon tamang makakilala at makasadyan tanggap kaya, kaniting banal ng komunyon. Ginoo, kumatampang tanggap kaya ka, dapat tigkas may nga mano mo, kumayap na ako.
Manalangin tamo. O mapamakadulong ipa, kapamilatan direting misteryo, pagkaluban mo kesa ng bayong parasan, adidala mo kami king metong abye kagum mo. Iriadon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ting ginuman tabi kay kayo. At kaya timurin. Bendisyonan ako nga ng Diyos sa may pahintuto. Ingib pa, amponing anak, amponing banal espiritu. Amen. May yarining kaya katangka pagmasusyan, o may tanang ini, luguran tayo at sa iwan ng Diyos sa ating kaparatamong tao. Salamat, King Diyos. Lakal po salamat, Maya Pora, sa magandang araw. Marami pong salamat.